Asa nai Misirong rasam. Roke. Munenchapeu. Hei ’nrache, ’nda rehei ge ziemmena poine kena hênam rotat che lei, penai tat dege Basame wang gu kesakruirie pe pei kena pe mi kena pungbe kau laleu ze penai ngau lu ze penai wang dege kat-kat suage kei lei, rangse kei lei, kacheu se lei. Kane penai wang dege rangnei bibi ze pak wang ze rang gai dege, heguang ne, aseu zaine teiwang lau bei dege, haimena lu ra tat se lei. Chidege, munenchampeu ze tatpat ra dege pe nâu du ngua zei gai gu rei lei ze gut dai di dege, aseu gu lei dizai â tewdau lak ta ze, ketum rumpat lu ze, hangge rua gai lu tat se lei. Tat dege, heguang achu sa ’nteu zu nen ze, peize a na lungkeu dizai ne, a na zi Asa tew gu lei ze rang gai diak kai se lei. Pe sang pa tat ti chai gene, pe nâu ze hena lung ra keleu di se lei. Keleu di de se lei. Pe pui hena lungkeu ra dege, a pui gau, achu â hetia kuak ge lungkeu gai lau, acheu se lei. Hei, ’ndaitewbe tak lau, ze hetia kuak ge lungkeu gai se lei. Lungkeu dege, a pui gau, a su hedui hui gai kelua du lau, a mik ge hezai gut ku de lei. Nang ni pei lau, acheu dege pe pui ne pe ni pei bei ze, pe pui ni ba lu teki ra ze siak ’ntha dege, pe runne haimena kuâ kum ze yau ze bam bei dege, heguang seu lu, aige sâuname ramme rei lau, aige miramme hereitu ’ngking bam ze, pe pî pe ba rethiam lu ze, kekit hap nen ta gu lei, acheube kuâ seu lu dege, pe pui talam wang lu ze, a pui gau, heguang aige sâuname ramme rei lau, aige miramme hereitu ’ngking bam zeu, pe pî pe ba rethiam lu kekit hap nen ta gu lei, acheu ze kangiam lei. A pui gau, a peu ’ndaige tat ti lau, acheu dege, nang peu â Basame wang gu kesakruirie lu ra tat lau bei ze tat ti de lei, bei ze, acheu zaine a pui gau, a peu talam tat ku lei, bei dege, pe pui ne rang ze, nang tatchi lak rei lei, acheu bei dege, a pui gau, I â tatchi dui lei, kacheu se lei. Chizaine â heguang du rang gai ra rei de lei ze rang gai se lei. Heguang gau, aipaupeu du pe peu talam tat ku se lei, acheu bei dege, tatchi lak rei lei, acheu bei dege, tatchi dui lei, kacheu se lei. Acheu zaine, tedum tew gai du lau, acheu bei dege, Asa ne hepuakia nîm lu ze, tewchat lu ze, rimzun lu wang dege heguang ne, ni, ai a haume nung pie gai ’nzie lau, tuâkam nen laleu gu de lei, acheu bei dege Asa ze pe ra ta se lei. Dege pe haume ramme tatpie gai lu ze, a wang gau mâ de ga lei, temaine ramme anui ’ndaikau ’nniak gai ra lau ze laleu lei. Acheu zaine anai ki ’nseu kapchumdua latpat kam lu ze, pe ramme du tau ra pei gai kam ni se lei. Chidadege heguang ze, a haume ramme pie gai ’nzie lau, tuâkam nen laleu gu de lei bei dege, pe haume ramme pie gai dege, hecheupum kat tu ga laleu dege, a wang gau hecheupum kat tu ga lei, heza ramme ze anui ’ndaikau tew gai ra lau ze hapriau laleu lei. Dadege haimena hezie kining kedi tak lang du lau ze sa gai bei ze, tak thum himreu thum hu zai hegi thum himreu thum hu ze langwang de se lei. Chidadege nang chu pung kepau ra de lei, acheu dege, achu â pung kepau di zai â pung kam lak lei, a runne pung di zai ne pung kam ra zang nung acheu bei se lei. Chidadege pe karunne pa teka dum gai lu, hegi dum gai lu tat ti se lei. Chat chang dege, apeu ’ndai ’ngge tat kai ti lau, acheu dege, nang peu chau lau ze kaneu se lei. Neu dege, apeu â munenchame lei acheu bei dege, I â acheu zaine ge ketum ruagaibe ze ’nrui ne puapak tat ti dege, nang peu â ’nsa tat ti de lei, bei dege, acheu zaine â I du gua'nsa ha ra rei daze, pe put sau gai lu ze gua'nsa ha dege, pe peu ne kumpat dege, pa ne sua lu ze ’nrui rie chu nîmgap lu ze ketu lu lu ze pe peu rua gai lu wang dege, haimena saukam gai du lau ze, saukam gai lu ze taktew ra de lei ze, ’nrimbang kei ’nggui nuai keu lu ze, haimena ’ntau gai du lau ze, ’ntau gai kam gai dege, tak ’nzi wang se lei. Chidege, ai nung ne ’ndaikau haimena tew ra lau, nang peu nai nang tew gai lu tera nung neu, acheu dege, haimena tew le bui lei ze, tak ’nzi wang, hegi ’nzi wang ze haimena tew ’nggeu kam lu dege, hezau ’nzi wang dai dege, aipau kela kat nung ne haimena sak kai ra du ga de lei, nang peu nai ’nzi sak kai lu tera zang nua, cheu dege, haimena sak dui lei ze ’nzi wang ze, haimena sak kam gai lu de mei, eu lei, tew kam sak kam de lei. Acheu zaine nangnui zuasu kam du lau, apeu nai chu gu de lei, acheu bei dege, nang peu nai nang pum zie runne lei mak ta ze, haimena pum zie ne banggim kau du, acheu bei se lei. Chi lei dizai apeu nai zuachu gu de lei. Dege, ei lei, zuasu du lau bei ze, pe peu nai zuasu dege, ’nrimbang kei ze, kepet let su di se lei. Chidege, penui pî batme bat, penui kia siame sia, penui ze saikau du bam se lei. Chidege Asa ze, mâ tewsua ra ga ze, ’nrimneu deset tei lu, ’nrimneu deset kam lu ze, gu hiau kai dege, penui ze, hangkat teseipit ze su, hangkat teseipit ze chu ze, haimena chu tew'nring gai kakedai se lei. Acheu zaine henei kuak herui du ke lei ze kaherui se lei. Herui lu ze penui chua lu gut dege heleu du, heleu tew ze gut se lei. Heleu haimena tew ze, kingi ching ze penui tewgut se lei. Penui gut dege heleu tew ze, tewding lau, tewria lau kai. Dege pe ki dualetpat ze bikung kai dege, peigut mak, peigut mak acheu bei dege, pat dai di dege, pei mak acheu bei dege hangsamme â kengam chat ni se lei. Kengam chat ni dege Asa ne, I ne tewgut ku ze, tewding lau ze, tewgut dai ze, pe ki dua bikung kai bei dege, tewriau lau kai ze, pat dege ’nrui rie pa ’ntun deset pungbe kechak rui rie pei bei dege, teinei ka'nsa ze wang di se lei. Kane Asa benai pe peu â wang hekap siak kai dege, A peu gau, anai runne ze keliau gai ke lei, kacheu se lei. Dege pe peu ne, ’Ndaigum ze anai runne ze keliau ra lau, acheu bei dege, Asa ne rang ze pe peu du, Nang du nang ba kerang ’nrang kera gai lau, acheu bei ze ’nrang kera gai dege, hangna keliau se lei. Keliau ze kelungkung kai bei dege, heguang ze, mina kekie larei ze lau, bei ze penui suitat kakedai se lei. Tat dege Asa benai pe peu runne laleu dege, zena kierei mei ge suitat lei aseu dege, Asa ne, a peu nai runne kakeliau lei, bei ze penui â wang dai di dege, penui ne kesak rui lupatbe tew nei nsa ze bam se lei. Chidege Asa ne, I tat tu de lei, peize a peu chu hela wang tew lau ze rang gai nen ze tat ti se lei. Kane miramme ne sa dai ze, mune nsame ne heguang tew lei rangcheu mak lei, ze lukeu dai ni se lei. Chidege pe peu pe mikdui pat ti ze acha pî ching ge zau gai dege, Asa ne, a peu chu chau ne lukeu lau, dege miramme ne rang ze, aipau peu ne de lei bei ze, acha ne pe peu su lukeube peu chu kepei bei ze, hangkatpeu ki giplap pik keu ze hangkatpeu ki ndang kangki gene chai gai di che lei. Chidege pe peu chu nang ne helungwang tew ra de lei kai lu ze, helungwang chu helawang tew ra kainen ze acha â tat dai di che lei. Chidege â miramme â kia hingdi ze pe peu ne heguang tew ze bam che lei.